Attention, elle arrive, elle est là. Dès qu'elle rentre sur scène, vous faites un tonnerre d'applaudissements. Parce que c'est toi qui démarre, c'est toi qui donne le ton. Plein d'amour sur toi. Estelle! Donne-moi le son, Ben. Écoute ces applaudissements, écoute pour te mettre en forme, écoute! Bonsoir Estelle. Bonsoir. Comment vas-tu? Ça va très bien. Alors, Estelle, première participation, deuxième participation, dis-moi tout. Deuxième. Deuxième participation, Estelle nous met tout de suite dans le bain. Estelle, on parle de chant. Et Estelle a un titre qui lui tient à cœur, qu'elle interprète merveilleusement bien. Ça va nous faire du bien. Chérie, tu ronfles. Ça va aller. Ça va aller. Bon courage. Alors, moi, je ne sais pas. Très bien, je vais parler. Okay. Moi, j'aurais jamais cru que je penserais au divorce. Mais l'idée m'est venue vers la fin de la nuit de noces. C'est pas que je te déteste ou que je veux te voir mourir. C'est juste que tu m'agresses chaque fois que tu respires. Non, c'est pas que tu m'écœures ni que je peux plus te sentir, mais essaye de dormir dans la pelle d'un tracteur. C'est pas que t'es pas gentil, c'est que t'as dû avaler, lorsque t'étais petit, un moteur de Harley. Chérie, tu ronfles. Je t'ai donné des coups de genoux, je t'ai secoué, je t'ai retourné, je t'ai donné des coups de pied, ça n'a rien changé du tout. Quand t'es près d'étouffer, là, je guette en silence, presque en train d'espérer, puis tu recommences. Je me suis mis des bouchons et des bonnets de grand-mère, mais y a que tes vibrations mesurables sur Richter. Je t'ai acheté toutes les marques d'humidificateur pour calmer tes horreurs d'amygdale qui claquent. Et puis j'ai bâillonné ta grosse face de limace en osant prétexter que c'était un fantasme. Quand je te pince les narines jusqu'à ce que ça passe mal, c'est au tour des babines de faire comme un cheval. Il y aurait l'opération qui nous sauverait la vie, mais monsieur l'étalon a peur du bistouri. Pourrais-tu m'expliquer, me confier ton secret? T'es-tu fait installer entre la gorge et le nez un broyeur à déchets? Il y a sûrement une façon, une solution miracle à donner au cochon pour ne plus qu'il renaque. Moi je t'aimerais ma grenouille, si cette époque tu coasses, si je ramonais ta face à grands coups de quenouille. Au début je me disais que j'allais m'habituer, mais alors j'ignorais que ça allait empirer. Ah, je comprends le bonheur de ta mère au mariage. Elle rêve avec son enfant Peppa Pig déménage. Je vais te tirer d'affaire si tu veux que je me charge de te trouver un garage ou un vétérinaire. Sinon retourne chez ta mère avec ton vice caché. Je vais lui dire de te refaire et puis de s'appliquer. Ok. Comment on se sent là? Parce que c'est pas évident de démarrer. Bon, même si le public est tellement chaud, tellement... Ça va mieux? Ça va mieux, ça va mieux. Merci pour cette chanson, merci pour cette interprétation juste. Merci beaucoup. Merci d'être avec nous, vraiment. Attention. Maintenant, voici le moment tant attendu. Je vais d'abord regarder le jury, parce que le jury est en train de noter, c'est important, je ne peux pas, tant que le jury n'a pas tout noté. Ok. T'as bien fait de mettre un t-shirt blanc. Voilà, voilà, voilà. On ne voit que toi. C'est bon, t'as noté? C'est bon? C'est bon pour vous? Voilà, très bien. C'est le moment du vote du jury. Ok, ça veut dire que là,
C'est là que tu vas te donner au jury. Vas-y, donne-moi du son, Ben. Mets-toi là, s'il te plaît. Mets-toi là. Attention, elle s'appelle Estelle. Candidat numéro 1. Candidate numéro 1. Estelle. 3, 2, 1. 0. Stop. Stop. Ok, merci, on peut l'enlever. Estelle, tu vas avoir la note finale tout à l'heure, évidemment, après que tous les candidats soient passés sur scène. Tu as ouvert le bal, comme on dit, tu as été la première, juste on a kiffé, parce qu'au moins on se dit, ça y est, c'est parti grâce à toi. Merci Estelle, bravo, c'est fait, c'est fait. C'est fait Estelle, c'est fait. Bon, ça y est, t'es là. Ah, ça y est, t'es là. Donc, c'est peut-être le moment que j'aille voir le public, parce que tout à l'heure, on a parlé d'un côté. Est-ce que je peux avoir la salle entièrement, s'il vous plaît? Bonsoir, monsieur le caméraman, vous pouvez venir avec moi, s'il vous plaît? La salle, on peut l'allumer tous les côtés, il n'y a pas de problème. Voilà, très bien. Allez, on y va. Avec un peu de musique, s'il te plaît, on y va. Voilà, ça y est.